Ya çek adamını. Arkadaşlar benim kuzenim burada, benim videoda sansür var. Benim videolarımı istemedi, bana göstermeye çalışıyor. Şu an video çektiğim için size gösterdi. Onu da söyleyeyim de. Dedim ki koronadan dolayı Ona çek. bir dislike atmışlar sana. Gerizekalı onlar da hep dislike Hadi atalım. 2 olsun. Şakası. Döverim seni ha. Kuzenimsiz lan sen benim. Neyse arkadaşlar. Korona olduğu için dışarı çıkmıyoruz. Korona bittikten sonra tabii ki de içeriklerimiz devam edecek. Ama merak etmeyin. Çek lan eline. Döverim. Korona bittikten sonra gelecek içerikler. Ama şu an korona olduğu için mobil oyun gelecek. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.